Thank you.
Lectio epistole Beati Pauli Apostoli ad Efesios. Patres omnicio meum sancto hominimo data est gratia et in gentibus evangelis ave investigabile et divisias Christis et illuminare omnes tue si dispensatio sacramenti absconditi a seculis in Deo qui omnia creavi. Ut in otescat principatibus et potestatibus in celestibus per ecclesia multiformis sapientia Dei. Secundum prefinitionem seculorum, quam fecit in Christo Iesu Domino nostrum, in quoavemus fiduciam et accessum in confidentia per fidem mei. Cuius rei gratia flecto genua mea ad Pater Domini nostri Iesu Christi. Ex quo omnis paternitas in celis et in terra nominatur, ut et vobis secundum divisias glorie sui. Virtut te corroborari per spiritum eius in interiore momini. Christum habitare per fidem in cordibus vesti. In caritate radicati et fundati, ut positis comprehendere cum omnibus sanctu. Quae sit latitudo et longitudo et sublimitas et profundi. Diversiam supere nivem pere sciene sie caritatem equidisti. Ut in plea mini nomnem plenitudinem Dei.
Thank you.
Dominus et vos.